Salah mah gua nggak nongol di YouTube. Kan gua menghilang dari YouTube. Tapi gue lagi berguru. Dan kini gue hadir di Lugu TV lagi. Pasti lu pada kangen kan? Apa lu nggak ngerti? Wah, besok bocah mancing nih, jam segini nih. Cobain ah. Si budak nah. Woi, budak. Lu siapa? Kayak mirip Dodo lu. Emang Dodo. Sehat lu budak. Astagfirullahaladzim. Allah mau balik banget. Ya budak. Baru gue tinggal 3 bulan. Siap merah-merah pisan ini. Ini kalau beli 20.000 pisan nih sikat. Lelah susah banget lagi. Udah sejam gue baru dapet segini. Udah dosa doang gue nih. Oh, apa dah? Tah, si Dodo, tah, Dodo. Dodo ngapa sih, Wan? Dodo udah almarhum. Udah 40 hari, jangan sembarangan lu. Udah, yuk, ikut gue aja dah. Sana. Ayo udah ikut aja. Mana si Dodo? Ya lantar beli gado-gadonya, Tar. Ce gado-gado muka lu kedo. Tah, mau si Dodo, Tah. Dodo dari mana sih modelnya begitu? Dok. Buset. Lu, Dok. Buset dah. Tar. Tar. Tara! Dodo. Lu mana aja, Dok? Lagu lu jadi begini, makin mendingan lu. Lu kemana aja, Dok? Lagu lu jadi kayak gini. Lu nanya yang lain, gua udah nanya tadi. Iya, tadi gua juga sedih ngeliat Dodo kayak begini. Ya, budek. Panjang ceritanya, gua ilmu. Apaan, Dok? Menjamu apaan lu? Jadi kayak begini. Ah, dasar budak. Apa semua bocahnya? Alhamdulillah, Dok. Bye-bye aja. Ya, tapi gini-gini doang sih gaweannya. Sabarin aja, Pak. Santuy. Balik ya. Udah pengen maghrib nih. Kata orang dulu kagak boleh maghrib-maghrib di kali. 2020, Cing. Masih sama Ayu. Nggak balik dulu. Coba mabuk. Apaan? Beli nasi uduk. Mana duitnya sini? Gue yang jalan. Ah, susah kalau mau budak. Lagi ah. Mana, Be? Lalu mau kemana, Gi? Mau ke bawah nyusul bocah. Ya udah antar gue yuk. Mana? Ini si Dodo. Dodo, apa bangkit dari kubur? Pokoknya anterin gua dah. Ayo, buru. Ya, biasanya bocah pada nongkrong di mana? Di sawah jam segini pada mancing lindung. Lagi lu anak Dodo psikopat pakai dilepas-lepas. Lu gimana sih, Bang? Udah gua gembok dia, tapi gemboknya lepas sama dia. Lah, iya dong. Iya, buru-buru. Iya. Kenapa masih Tara dah? Jangan, Dok, jangan. Babeng apa? Sehat? Lu yang gak sehat. Emang dasar lu bocah susah diatur. Ayo balik, balik, balik. Udah lu sekarang balik, jangan kemana-mana lagi lu. Gua mau ngobrol sama teman-teman lu nih. Sono balik. Padahal gua balik dulu. Babe, ucek, ucek, ucek ya, ucek. Udah lu pada duduk, gua mau ngobrol sama lu pada. Duduk, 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 duduk. Bang, gua masih bingung dah bang. Anak lu kok maksudnya gimana sih? Kemarin kan lu udah 40 harian dia si Dodo. Nah makanya ini gue mau jelasin sama lu pada. Dia nggak nongol di YouTube Lugu TV, dia tuh berguru di Gunung Salak. Wih, sekarang jadi kelakuannya begitu tuh. Hah? Berilmu di Gunung Salak? Buset, jauh banget bang. Tahu emang dia mau buat apaan sih pakai ilmu-ilmuan gitu? Gua kata kali udah mati ya. Nah, kemarin lu itu kok yang ada yang tahlilan 40 hari bagaimana ceritanya? Nah itu dia Gi, gue malu sama tetangga udah ngadain tahlilan. Gue kira tuh bocah udah mati, ternyata masih ada. Udah kayak ayam balik kandang. Setuju bang, kalau ngopi-ngopi di rumah lu mah. Yaudah yuk kita ngopi. Gini ya budek. Sekarang kelakuannya makin aneh Gi, Ra, Wan. Dia duduk di depan pintu, motongin kuku maghrib-maghrib, bantal didudukin, goyang-goyang di atas meja. Itu kan pamali kata orang dulu. Gue ngeri ketula itu bocah. Kan kata orang dulu mah omongannya suka bener. Ya udah ya Gi, Ra, Wan, gue balik dulu. Gue ngeri si Dodo kabur. Ya, ya. Juga nih mau balik. Nggak jadi ngopi kita? Ngopi dari sana cimen lu, dasar budek lu. Ayo. Balik ya. Upin nggak gede nih dari dulu. Astagfirullahaladzim, si Dodo kebiasaan nih. Makan tiduran. Kebiasaan lu, Dok. Makan tiduran. Bangun gak lu? Bangun. Si Be, apa orang mulu Be? Gendon ipin-ipin. Bukan apa-apa itu lu makan sambil tiduran, ntar jadi ulah lu. Ingat lu pesan orang dulu. Saya aja Be, orang dulu. Dasar bocah bengal, gua sumpahin jadi ulah beneran lu. Be, mau kemana Be? Mau ke warung gua. Tim toko Be. Nak songong lu. Jalan sono lu, nggak punya tulang lu. Punya anak gobloknya kagak ketulungan. Orang tua nyuruh beli rokok. Nih Dok, lu astagfirullahaladzim. Ya Allah Dok, omongan babe kebukti. Yang lu jadi ular. Ya Allah Dok. Gua nggak ada maksud ngomong kayak tadi Dok. Ya Allah Dok. Aduh. Babe gua ngapa itu sama Nanas? Pengen kali ya? Dok. Be, lu ngapa? Dodo jadi ular. Dodo. Dodo. Be, ikut Dodo. Mana rokok gua? Lah iya lu itu. Lah ini siapa, Dok? Lah, Be. Lah. Nah makanya ini gue mau jelasin pada lulu pada. Mana si Dodo? Iya, ntar beli gado-gado elah. Dodo. Sekarang kelakuannya makin aneh. Gi, tak, ra, otak.